Дӕ райсом хорз, республикӕ, дӕ райсом хорз, Ирыстон! Чидӕриддӕр ныртӕккӕ ракодта йӕ телевизор мах каналмӕ, мах алӕвӕрдмӕ, уыдонӕн сӕ райсом хорз. Абон у Джиаргыбайы мӕй, дыууын фыццӕгӕм бон, цыппӕрӕм. Абон сӕ бӕрӕгбон нысан кӕнынц бухгалтертӕ, философтӕ, ӕгӕрыстӕмӕй моделиуынынады ӕппӕт дунеон бон дӕр у. Ноджы ма у тамакойы ныхмӕ тох кӕныны бон. Йӕ бон дӕр ын хонынц бон ӕнӕ тамакойӕ. Ноджы ма у салам дӕттыны бон дӕр. Ма дзурӕм салам. Ӕмӕ ма ноджы ӕхсызгонӕй дзурӕм дӕ райсом хорз. Ӕмӕ ныр та, цӕмӕй нӕ бон рӕвдздӕрӕй ацӕуа, ӕнтысджындӕр, цӕмӕй уа, уый тыххӕй бакӕсӕм гимнастикӕмӕ. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон. У всех кардиотренировки ассоциируются с чем-то очень нудным или скучным, и мы думаем, что это только бег или прыжки на скакалке. Сегодня мы будем выполнять некоторые интересные кардиоупражнения. Старайтесь делать каждое упражнение не менее чем одну минуту в три подхода. Первое упражнение называется баскетбол. Мы будем опускаться вниз, как будто бы брать мячик, и закидывать его в корзинку. На выдохе. Второе упражнение – выпрыгивание в приседания с махами руками. Прыжок вниз и вверх. Следующее упражнение в этом блоке поможет вам нормализовать дыхание. Делайте твист бедром и тянитесь рукой, рукой за бедром. На выдохе. И последнее упражнение. Поднимаем руки вверх и на выдохе тянем колено к рукам. Это упрощенный вариант. Если хочется поинтенсивнее, добавляем прыжки. Заряжайтесь энергией и будьте здоровы! Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон, гимнастикӕйы фӕстӕ ӕнцондӕр вӕййы зӕгъын дӕ райсом хорз, уымӕн ӕмӕ гимнастикӕ дӕтты уӕнгтӕн рогдзинад, уӕнгтазилы туг ӕмӕ уый фӕстӕ та тамако дымын нӕ хъӕуы ницы хуызы. Бынтондӕр ӕй нӕ хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Афтӕ нӕ Ой, стыр зиан хӕссы. Хъыгагӕн, зӕххы къорийы ныма бирӕ адӕм ис, кӕдон дымынц тамако, ӕмӕ нӕ фӕндид, цӕмӕй сӕ нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр уа. Хорз. Ӕз дӕр афтӕ бакӕндзынӕн. Абонӕй фӕстӕмӕ. Иу адӕймаг фӕкъаддӕр кӕндзӕн уыцы нымӕц, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ сты, миллионгӕйттӕ сты, стӕй уыдонмӕ гӕсгӕ ма, уымӕ гӕсгӕ ма чи фӕрынчын вӕййы, уый та бынтон бирӕ сты. Фӕлӕ цы бакӕнӕм? Цӕй ма спортӕй архайӕм, спорты уӕддӕр тамакойӕн ныхмӕ лӕууы, ӕмӕ ныфс ис, ӕмӕ нӕ республикӕйы тамако чи дымы, уыдон фӕкъаддӕр уыдзысты. Цӕй фӕрцы? Спорты фӕрцы. Нӕ телекӕсджытӕ курӕг уӕ ма дымут тамако, спортӕй архайут ӕмӕ ӕнӕниз ут. Ногӕй та райсом хорз, дарддӕр кӕнӕм нӕ эфир, ӕмӕ нӕм ис замманай уазӕг. Ой, музыкант, иуылдӕр ӕй зонут ӕнӕмӕнгӕй, ӕппӕт горӕты, ӕппӕт республикӕйӕ иуылдӕр зонынц Гуычмӕзты Инна. Куыд музыкант афтӕ. Куыд музыкант афтӕ. Дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз. Хорз райсомтӕ цӕуӕд. Зӕгъ-ма нын, дӕ музыкӕ ныр цы уавӕры ис дӕхимӕ? Фыссыс ма зарджытӕ ӕви нал? Ӕстӕккӕ нӕма мӕ аивадмӕ музыкӕ цъус фынӕй кӕны, уый тыххӕй мӕ ӕндӕр хъуыддӕгтыл дӕн ахст, мӕ усы хъуыддӕгтӕ мидӕг мын чысыл рӕстӕг нӕй, цӕмӕй дарддӕр кӕнон мӕ истытӕ фыссон. Уымӕн дӕр рӕстӕг хъӕуы, уымӕн дӕр хъӕуы зӕрдӕйы уаг ӕмӕ уый тыххӕй. Мӕ сӕрибар рӕстӕг уӕдӕ. Мӕ музыкӕмӕ куыд бахызтӕ, музыкӕ куыд равзӕрстай дӕ царды мидӕг? Ӕви уыдис ӕвиппайды мӕнӕ байдтай фыссын зарджытӕ, цӕгъдын гитарӕ, ӕви сӕрмагондӕй ӕрлӕудтӕ ӕмӕ уыцы хаххыл байдтай кусын? Музыкӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд Афтӕ иумиаг сисгӕ, уӕд музыкӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ уыдис мӕ сорд. Мӕнӕн мӕ бон нӕ ӕрхъуыды кӕнун ахӕм рӕстӕг, мӕ музыкӕ кӕддӕр мӕ сорд нӕ уыди. Ортӕ суанг чысылӕй фӕстӕмӕ куы заргӕ кодтон, куы кафгӕ кодтон, хъуыстон алыхуызон музыкӕтӕ. Мӕ уарзтон гыццылӕй. Мӕм афтӕ кӕсы, райгуырдӕй фӕстӕмӕ дӕр уарзтон. Фӕлӕ стӕй гыццыл куы растырдӕн, уӕд мӕ бафӕндыдис, цӕмӕй сахуыр уон исты инструментыл ӕмӕ мын ортӕ мыл кӕддӕр фонджас куы суыди фӕстӕмӕ тынг мӕ зӕрдӕ айста гитара. Ӕмӕ мын уыди сохӕн бӕллиц, зӕгъгӕ, куы сыстыр уон, ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ сахуыр уон. Ӕмӕ мын фӕси сохӕн фадат 16 аз мыл куы суыдис, уӕд. Мӕнӕ уыдис ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны хорз музыкант у Уый дӕр зонӕм, иу дӕр Джиоты Джанли, уый мӕ сахуыр кодта, мӕ фыццаг къухсӕфты, гитарӕ къухсӕфты мын хӕри уыдис мӕ фарсмӕ сахуырмӕ кодта, ӕмӕ дарддӕр стӕй мӕхиуыл дӕр куыстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы мӕ. Йӕ цымыдисон хъуыддаг уый мидӕг ӕмӕ куыддӕр райдыдтон фыццаг къухсӕфтӕ кӕнынмӕ, фыццаг сылдӕр къорды систон ӕмӕ цыдӕр ӕнтысын байдыдта. Афтӕ мӕ фӕндыди цыдӕр музыкӕйы зӕлтӕ дӕр мӕ мидӕг уыдысты мӕ цыдӕртӕ родӕттын ӕддӕмӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг ӕхсӕвтӕ уыдысты тыхджын худӕг. Уый тыххӕй мӕ джынӕдӕр ерын сӕм хъуыды дӕр сӕм нал кӕнын рӕстмӕ, фӕлӕ афтӕджы мӕ хъуыды ис Ӕрбавӕрдон дӕр тынг худӕг, нӕдӕр джы стиль уыди, нӕдӕр джы ницы джы уыдис. Нӕй, нӕй, уыдонмӕ рох дӕр фесты. Афтӕ-иу хуымӕтӕг ныхӕстӕ дӕр куы федтон, той мӕ фӕндыдис гитарӕ лободы мӕ джистытӕ, мӕ джы цыдӕр музыка, ома сӕвзӕрди мӕ тӕн тынг. Шытӕ журыс. Мӕ сӕ бавдыстон махуыргӕнӕгмӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ хай мӕ Йеннӕуи стыр бузныг дӕн уый тыххӕй, ӕмӕ мын афтӕ никуы загъта. Хӕтас у. Фӕлӕ мын-иу загъта афтӕ: тынг хорз у, тынг хорз у, фӕлӕ джы мӕнӕ афтӕ хуыздӕр уаид, мӕнӕ амоджы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ стӕй цыдӕр момент бамбӕрстон, кӕй мӕ нӕ хъӕуы алы цыдӕриддӕр мӕ мидӕг иудон иудӕр куыд хӕццӕ афтӕ калын. Фӕлӕ балӕудтӕн, бахъӕсыдтӕн ӕмӕ сын уыцы рӕстӕджы Джон Лейтӕн телеуынады бӕстыхай уыдис студи. Ӕмӕ уырдӕм фӕсайдагъ дӕн, йӕхуыдтӕг дӕр мӕм-иу фӕзырдта, кӕм-иу сын гыццыл цыдӕр хъӕлӕстӕ хъуыди бафыссын, кӕм гыццыл, кӕм кӕмӕндӕр гитарӕйыл сӕгъдын. Мӕхи уӕд фехъуыстон сагӕй хорз жанры ӕмӕ алыхуызон жанрты ирон музыкӕ дӕр ӕмӕ зард дӕр. Ирон зарӕгыл кӕй ис гӕнӕн алыхуызон жанртӕм, алыхуызон стилы музыкӕ сӕвӕрын ӕмӕ йыл алкӕцы дӕр кӕй бады. Мӕ бамбӕрстон, мӕ уый размӕ мӕ къухсӕфтӕ суыдысты, уыдон уыдысты нишӕйӕгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ мӕм усы студи сты кӕд ма уыдаид афтӕ ӕрмӕст энтузиазмыл ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи джы фалӕ ма ссыдис, чи ам баззадис, афтӕ ныппырхытӕй. Фӕлӕ стӕй байдыдтон фыссын мӕхуыдтӕг. Музыка. Мӕ фыссын цӕмӕй байдыдтай? Зарӕги ку ныхӕстӕй ку федтон исты. Дӕ музӕ цы уыди? Ӕмзӕвгӕтӕ. Ӕмзӕвгӕтӕ. Ну, стасаздзыд чызгӕн стыр музыкъумӕ ӕмӕ ӕмзӕвгӕ федтай. Мӕ фыццаг зарӕг у Стеуи фӕст. Ныр дӕр популярон искӕй уарзын. Мӕ хосы ныхӕстӕ куы федтон, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Мӕ моса мӕ тынг фӕндыди зын куыд рӕсугъд уаид ошы ныхӕстыл зарӕг. Мӕ афтӕ мӕ хъуыдыйы баззадис, мӕ фырдиссаг ӕхсӕв фыны федтон, усы музыкалон зӕлтӕ фыны федтон ӕмӕ райсом куыддӕр райхъал дӕн, афтӕ фыццаг сарӕзтон гитарӕ райстон. Кӕмӕн равдыстай фыццаг хатт уыцы зарӕг? Ме мбӕлттӕн алы хатт дӕр сӕ фыццаг нӕмо дӕр ролозы мидӕг дӕр мӕ хъусджытӕ сты ме мбӕлттӕ. Концерттӕм дӕр ме мбӕлттӕ ӕрбосӕнчовтӕ зӕгъунмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы ахӕм адӕм кӕсыт ӕмӕ тынг хорз нӕ зонынц, фӕлӕ се мбис сӕ фылдӕр хай сты ме мбӕлттӕ. Критикой дӕ кодтой? Уӕдӕ. Уӕдӕ ӕмбӕлттӕн сымӕ фӕнды зӕгъын, чи зон кӕмӕдӕр афтӕ фӕкӕсо, зӕгъгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, де мбӕлттӕ сты мӕ иуылдӕр дын. Ӕмбал ӕмбал тынг зын у, ӕмбал дын уа дӕ хъусӕг, уымӕн ӕмӕ уый дӕ не фсӕрмы кӕны, уый дын афтӕ нӕ зӕгъдженис, мӕнӕ о, хорз у, хорз у, уый дын нӕ комкоммӕ зӕгъдженис, уынгӕджы дӕ сӕр фӕси, нӕ дын моеммӕ, ошумӕ, ӕндӕр исты куыст бокӕн. Нӕ, фыццаг концерты фӕстӕ дӕр, мӕ алы концерты фӕстӕ дӕр цыдӕриддӕр джывӕйын бойдауы, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕссӕуы. Уыдон мын комкоммӕ зӕгъынц, мӕн афтӕ хуыздӕр уыдаид, мӕн афтӕ хуыздӕр уыдаид. Ӕмӕ иу хатт иннӕ хатмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фиппаинӕгтӕ дӕр мӕ зӕрдыл нывӕрын ӕмӕ сӕ Ну, куыд фӕстагмӕ афтӕ цъусдӕр сты. Мӕнӕн ӕмбалдзинады кой ӕркодтам, уыцы темӕмӕ гыццыл рахизӕм. Ӕмбал адӕймагӕн иу ӕмбал царды куы уайы, уӕд уый амондджын адӕймаг у. Дӕуӕн уыцы ӕмбал ис друг, ӕцӕг ӕмбал. Бомбӕрста, мӕнӕн джиаг ӕмбӕлттӕ нӕй. Ис ахӕм адӕм, уыдонӕн сӕ профессионалон равзӕрдмӕ гӕсгӕ нӕй гӕнӕн ма сын бирӕ ӕмбӕлттӕ уа. Фӕлӕ мӕнӕн ахӕм мӕ профессимӕ гӕсгӕ, стӕй мӕ удыгъӕдмӕ гӕсгӕ дӕр мӕнӕн и тынг бирӕ ӕмбӕлттӕ. Мӕ иуӕй дӕр мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕ мын нӕу сӕгымбал, уый тыххӕй мӕ иуазмӕ, дуазмӕ зонӕм, сордӕй рабӕрӕг кодта, сорды ӕвзаргӕ дӕр сӕ нӕ ракодтон, сӕхуыдтӕг систы ме мбӕлттӕн. Сдӕр рӕстӕг акастӕн мӕ сордмӕ, мӕ кӕсынмӕ, мӕ фарсмӕ йӕ садӕймаг, уый садӕймаг, мӕ фарсмӕ, уый мӕ фарсмӕ. Ӕмӕ йӕ зонын, ӕмӕ мӕм иу дӕр тынг зӕрдиагӕй, сӕ ахаст мӕнмӕ дӕр у тынг иузӕрдион. Мӕ мын уый тыххӕй бирӕ ӕмбӕлттӕй. Мӕнӕ куы зӕгъын, зӕгъгӕ, ис ахӕм де мбӕлтты ронымой мӕ кӕд иу къухы сынгуылстӕй уыдонӕй фылдӕр уӕд уыдон ӕмбӕлттӕ не. Мӕнӕн джынӕй нӕу мӕ бон иуӕй дӕр афтӕ зӕгъын. Бирӕ ӕмбӕлттӕ мын ис. Шорт сӕ сбӕрӕг кодтон, мӕ кӕсты сӕгӕй ӕмбӕлттӕ. Ахӕм ӕмбӕлттӕ мӕ зонын. Кӕддӕр вӕймо фӕзгӕтты дӕр нӕ фенӕм кӕрӕдзи. Фӕлӕ зонын, ӕмӕ йӕм куыддӕр фӕжурон, афтӕ йӕ тъӕпп мӕ цуры февзӕрдженис ӕмӕ зӕгъдженис дӕ хъӕуы. Сафон фӕнды дӕр ӕм куы фӕжурон, уӕддӕр. Кӕддӕр дӕу Джиоты Джанлей сахуыр кодта гитарӕ, ныр та дӕхӕдӕг ахуыр кӕныс фӕсивӕд. Кӕм кусыс, лӕмбынӕгдӕр ма нын радзур. Дыккӕгӕм музыкалон скъола Битеты Павелы ном хӕссы, хӕм кусы ныр. Ӕвӕццӕгӕн иу фонджымӕ сӕ Кӕй ахуыр кӕныс, уыдонӕй искӕцытӕ ныххӕцыдысты уыцы хаххыл, музыкӕйы хаххыл? Ой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Иу дӕ форсмӕ буд. Кокион. Иуыдисом Дыууӕ минӕмост райдианы уыдис рок-группа, кӕд ӕй исчи хъуыды кӕны, Night Scream. Уыцы къорды Фӕсивӕд чидӕриддӕр джы сохта уыдонӕн ӕдджыгӕн сӕ се мбисил дӕр уыдысты. Сыппорӕй уыдысты фонджӕй, кӕддӕр ТВ ивтой, ӕмӕ джы чидӕриддӕр уыдис, уыдонӕн сӕ фылдӕр ил дӕр мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ уыдысты. Ӕввахс рӕстӕджыты цы кӕм гӕнӕн ис байхъусын дӕ музыкӕмӕ, Кокионы музыкӕмӕ, Фестивальтӕ нал уыдзӕни? Нӕ йӕ зонын. Кокионӕн чи зоны йӕхи фестиваль, фӕлӕ мӕнӕ ныртӕккӕ мӕ уавӕр мӕнӕ мӕ бон нӕу исты бонӕфсывӕрон кӕнӕ зӕрдӕ бавӕрон мӕнӕ, зӕгъгӕ. Уӕд ӕрбашытмӕ байхъусут. Нӕ, нӕма мын нӕ ис рӕстӕг. Афтӕ кӕд? Ӕвӕццӕгӕн, знорхтӕликӕсджытӕ куыдфӕнды куы ӕддарай, тагъд рӕстӕджы иннӕйы фендзыстӕм йӕ концерты ӕмӕ ма уый размӕ цалдӕр азы размӕ-иу лӕвӕрдта концерттӕ, йӕхи сольный концерттӕ. Уыдис-иу бирӕ адӕм концертты, мӕхӕдӕг дӕр дзы хайад истон. Ӕмӕ уыдысты цымыдисон ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ бахӕлӕг кӕндзӕнис йӕ концерты, цӕмӕй сӕ сараза, иннӕ зӕгъӕм, инно ӕмӕ иннос тынг дзӕбӕх фидауынц ӕмӕ нӕ ныфс ис, цӕмӕй уа хорз концерт. Стыр бузныг Инна, стыр бузныг Инна, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, дӕ рӕстӕг нын кӕй радих кодтай, дӕ музыкӕ та ноджыдӕр хӕс дӕ къухты куыдӕй хӕс ӕмӕ адӕмӕн парахат кӕн. Музыкӕйы рӕсугъддӕр ницы нӕй, музыкӕ зӕрдӕ дӕр хос кӕны, уд дӕр сабыр кӕны, ӕнцойад ын дӕтты. Мӕ зӕрдӕйы уогӕн дӕр у тынг хорз. Дӕуӕн ис фадат раарфӕ кӕнын нӕ телекӕсджытӕн ӕмӕ сын дӕ райсом хорз зӕгъын. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй сын нӕ телекӕсджытӕн дӕр ӕмӕ газ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн дӕр алы райсом дӕр хорз райсомтӕ уа. Алы райсом дӕр-иу хорз хабӕрттӕ хъусой, алы райсом дӕр-иу сӕ удӕн ӕрмӕстдӕр ӕхсон сыхӕсса ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ хъуыддӕгты. Бузныг. Бузныг, Инна. Телеуынынады ӕппӕтдунеон бон ныртӕккӕ рӕстӕг афтӕ розмӕ ацыдис ӕмӕ цыфӕнды цаутӕм дӕр гӕнӕн и бакӕсын интернеты ӕмӕ телеуынынады руаджы. Куы фӕнда бакӕсын ног хабӕрттӕм Хуриты Батрадзимӕ, уӕд-иу интернет баиу кӕнут ӕмӕ уым бакӕсыстут, цыдӕриддӕр ногӕй ӕрцыдис нӕ республикӕйы, уымӕ. Ой, Гри, ныртӕккӕ стыр тых и телеуынынадӕн. Фӕстаг дыууӕ ӕнусы адӕймагады историйы байгом сты дыууӕ стыр хъуыддаджы. Уыдон сты чиныг мыхуыр кӕнын ӕмӕ телеуынынады райрӕзт. Уыдон бындуронӕй фӕивтой ӕмӕ хорзырдӕм бандӕвтой адӕймагады размӕцыдыл, уымӕн йӕ культурӕ ӕмӕ йӕ зондахастыл. Нӕ дуджы иууыл стырдӕр нысаниуӕг ис дзыллон массон информацийы фӕрӕзтӕн, ӕмӕ нӕм кӕд фӕстаг рӕстӕджы интернет фӕзынд, уӕддӕр стыр у йӕ нысаниуӕг телеуынынадӕн. Нырыккон адӕймагӕн зын у цӕрын ӕнӕ ӕрвгъуыз экран. Нӕ телемӕкӕсджытӕй сӕ фылдӕр нӕ зонынц, цӕмӕй иу къаннӕг сюжет бацӕттӕ кӕной, уымӕн цал стыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ хъӕуы. Цал адӕймаджы йыл бакусынц ӕртӕ минуты сюжеты журналист афӕлгӕст саразы хицӕн цаутӕ кӕнӕ бӕстӕтыл. Хицӕн адӕймӕгтыл цыбыр рӕстӕгмӕ телекӕсӕг базоны ӕмӕ фены бирӕ диссӕгтӕ. Телеуынынад ӕрмӕст журналисттӕ, операторты, монтажерты, режиссертӕ ӕмӕ техникты куыст нӕу. Нырыккон телевидени у бӕрзонд технологион куыстуат. Уымӕ гӕсгӕ абон мах нӕ профессионалон бӕрӕгбон нысангӕнгӕ дзурӕм нӕ куысты сывзаргӕ проблемӕтыл ӕмӕ цал ӕмӕ цал къуылымпытӕ сывзары нӕ куысты, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, телемӕкӕсӕг нӕ зоны. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ мах архайӕм, цӕмӕй ӕрвылбон дӕр эфиры рацӕуӕм рӕстӕгыл ӕмӕ уӕ зӕрдӕ барухс кӕнӕм нӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕй. Тотиты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Здравствуйте, с вами передача «Интерьерные штучки» Наталья Джоева. На этой неделе мы с вами делаем закладки с нашими детьми для учебников и любимых книжек. Мы сделали закладку пингвиненка, кошку, матрешку, Машеньку из мультфильма. А сегодня будем делать закладку для любителей вкусно покушать. Мы будем делать закладку пирожное с клубникой. Так, для того, чтобы сделать клубнику, нам понадобится красный фетр, зеленый фетр и для пирожного три различных фетра. Для Дна пирожного мы делаем чуть-чуть скошенный квадрат. Сейчас мы его вот так вот вырежем. Это будет корзиночка, у нас песочная корзиночка с начинкой. Дальше, чтобы сделать глазурь, мы вырезаем как будто облачко из белого фетра. Это у нас с вами будет глазурь. Вот такая вкуснющая и аппетитная. Кстати, торты вот в современном таком понимании стали появляться в 1700-х годах. Вот, глазурь для нашего пирожного, вот так вот. И еще шапочку, вкусную шапочку. Кто его знает, что там сделал кондитер. Шапочка будет выглядеть в виде такого треугольничка, вкусного, аппетитного. Угу. Вот так вот. Вот наша шапочка на пирожное. Останется вырезать листочки для клубнички и саму клубничку. Вообще, еще в Древнем Риме на свадьбах разламывали сладкий хлеб над головой невесты. Оттуда, видимо, уже пошла вот эта традиция свадебных тортов. И стали их печь, в принципе, только уже с 18 века, когда сахар стал доступным, появились разрыхлители теста. Так, мы с вами рисуем клубничку. Ну а самый дорогой торт в истории человечества, вы даже не поверите, сколько он стоил, 75 миллионов долларов. Из них 45 миллионов долларов столько стоили драгоценные камни, которым украшали вот этот торт. Торт был сделан для человека из Арабских Эмиратов. Так. В виде подиума, по которому вышагивали модели, вот в различных платьях. И платья, и модели, конечно, были съедобные. И все это было украшено вот такими драгоценностями, бриллиантами. Складываем наше пирожное. Ой, как вкусно! Так, берем кусочек репсовой ленты, где-то он у меня здесь лежал. Сейчас мы его отрежем нужного размера. И соединяем клубничку и пирожное. Вот так вот. Вообще первый свадебный торт был сделан для герцога Леопольда в 1882 году. Ну а 20 лет спустя уже, то есть в 1902 году, появились ярусные свадебные торты с несколькими ярусами. Итак, вот смотрите, какая интересная закладка клубничная пирожное у нас с вами получилась для любимых книжек и учебников. Если такая закладка будет у вашего ребенка, конечно же, ему захочется учиться лучше. Это все, что мы успели сделать сегодня. С вами была передача «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До свидания! Бакастыстӕм Джиоты Натальяйы рубрикӕмӕ «Интерьерные штучки»-мӕ ӕмӕ абон дзурӕм бӕрӕгбонтыл. Абон сӕ бӕрӕгбон, сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц бухгалтертӕ. Ӕмӕ нӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ фӕнды алкӕмӕн дӕр раарфӕ кӕнын бухгалтертӕн ӕмӕ кассиртӕн. Уӕлдай диссагдӕр вӕййы мыздофон. Бухгалтертыл куыд цин кӕнынц, кассиртыл куыд цин кӕнынц, афтӕ мӕхицӕй дзурынц дӕр, бацӕуын нӕ бухгалтермӕ ӕмӕ уыцы бон уӕлдай цин ныккӕнын. Ӕмӕ цымыдисон вӕййы ӕмӕ бухгалтертӕ ӕмӕ кассиртӕ алчидӕр хуызӕй кӕй зоны, уый. Бухгалтеры бон бухгалтерон хыгъды фадыджы специалисттӕ ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц дунейы бирӕ бӕстӕты. Уӕрӕсейы бухгалтеры бон паддзахадон ӕмвӕзадыл официалонӕй фидар не рцыд. Практикӕйы та ацы профессионалон бӕрӕгбон Уӕрӕсейы бухгалтертӕ ӕрвылаз дӕр традицимӕ гӕсгӕ банысан кӕнынц дыууын фыццӕгӕм ноябры. Уӕрӕсейы куыд инженеры, афтӕ бухгалтеры професси дӕр уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Фӕлӕ бухгалтерийы фадыджы специалист суӕвын афтӕ ӕнцон нӕу. Профессионалон бухгалтеры статус райсыны фӕдыл та дзырд дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ фыццагдӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у профессионалон ахуырад райсын, дыккаг та уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр фондз-авд азы бакуысты фӕстӕ адӕймаг райсы фӕлтӕрддзинад, кӕцы йын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы фадыджы архайды. Советон дугӕй фӕстӕмӕ афтӕ рауад ӕмӕ ацы куыст фылдӕр ӕххӕст кӕнынц сылгоймӕгтӕ. Бӕстӕйы бухгалтертӕ сӕ 85% сты сылгоймӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ ацы куыст домы бирӕ бадын ӕмӕ ӕппӕтмӕ дӕр лыстӕгӕй хъус дарын. Нӕлгоймӕгтӕн та сӕ фылдӕрӕн ахӕм быхсынад нӕй ӕмӕ бухгалтеры куыст кӕнын сӕ бон не свӕййы. Сотиты Фатимӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Фыс, Овен. Дыууын фыццӕгӕм ноябры фыс аныгъуылдзӕн йӕ мысинӕгты ӕмӕ уый хорзырдӕм нӕ бандавдзӕн йӕ куыстыл. Уыцы хъуыддаг ныууадз, улӕфты бонтӕм бирӕ сӕм нал хъӕуы. Дӕ уарзонимӕ ахастыты дӕ ӕппынӕдзух хъӕуы цыдӕр бӕрӕг кӕнын, афтӕ зындзырд ма у. Фӕрогдӕр кӕн уӕ ахастытӕ, ӕрмӕст дзурынӕй финансон хъуыддӕгтӕ не скъуыддзаг кӕнынц. Гал, телец. Ӕрвылбонон куыстытӕ дӕр хъӕуы ӕскъуыддзаг кӕнын, загъта Гал ӕмӕ рӕвнӕлдта лыстӕг митӕм. Ӕмӕ диссаг, ӕнцонӕй сӕ сараздзӕн. Де ввахс адӕймаг дӕ кӕд скритикӕ кодта, уӕддӕр дзы дӕхицӕн знаг ма сараз. Цӕмӕй дӕ ӕнӕниздзинад сфидар кӕнай, уый тыххӕй дӕ нӕ хъӕуы ногдзинӕдтӕ мысын, ӕндӕра дӕ ноджы низтӕм ӕркӕндзӕн. Дӕ документтӕ аразгӕйӕ алцыдӕр сбӕлвырд кӕн. Фаззӕттӕ, близнецы. Фаззӕттӕ абон ӕгӕр кӕнынц ӕмӕ сын расайдзысты хылтӕм, быцӕу ныхӕстӕм ӕмӕ штрафтӕм. Дӕ зӕрдыл бадар, кӕд ӕмӕ уагдӕттыл райдауай зилын, уӕд дӕ ӕввахс рӕстӕджы нӕ фӕуыдзысты дӕ цыдтытӕ. Уый бӕсты дӕ карьерӕйыл бацархай. Мыдзбыр, рак. Гороскоп зӕгъы, абон цин кӕн алцӕуылдӕр, хуры рухсыл, де мбалы ӕнтыстыл, гыццыл ӕфтиагыл. Ма дӕуӕт рог, хорззӕрдӕйӕ равг кӕнгӕ у чысыл хорздзинӕдтӕй. Де нӕниздзинадыл хорзырдӕм бандавдзӕн донимӕ баст процедурӕтӕ. Фендзынӕ, куыд тагъд фервӕзай негативӕй. Домбай, Лев. Дон фыццӕгӕм ноябры домбаймӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы тынг бирӕ куыст. Уыйас бирӕ ног ӕмӕ масштабон хӕслӕвӕрдтӕ дын радтой, ӕмӕ цӕмӕй райдауай, уый нӕ зоныс. Ӕвӕрццаг эмоцитӕ фӕзындзысты де ввахс адӕймагимӕ ныхасы фӕстӕ. Фыццаджыдӕр базондзынӕ цавӕрдӕр нахуыр ногдзинад. Тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ ӕвзӕры хӕдзары дӕр ӕмӕ уыдон дӕр скъуыддзаг кӕнын хъӕуы. Чызг, Дева. Хъӕппӕрисы тыххӕй лӕг фылдӕр ӕфхӕрд ӕрцӕуы. Кӕд ӕмӕ чызг ацы хъуыды мацӕмӕ ма рдара, уӕд къӕдзӕхтӕ дӕр рафӕлдӕхдзӕн. Цы дӕ фӕнды саразын, уый сараз, мацӕмӕй тӕрс. Финансон уавӕр бынтон хорз нӕу, фӕлӕ дӕм изӕры ӕххуыс фӕзындзӕн. Шофыртӕ гӕнӕн ис тӕссаг уавӕры бахауой фӕндагыл. Кӕд дын гӕнӕн ис, уӕд ӕндӕр бонмӕ ахӕсс дӕ балц. Тӕрӕзтӕ, весы. Тӕрӕзтӕн ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ ратдзысты ӕмӕ агурдзӕн куырыхон фарсмӕ балӕууӕг. Иунӕгӕй тӕрсгӕ дӕр кӕндзӕн ахӕм зын проекттыл кусын. Гӕнӕн ис ӕмӕ рӕдийгӕ дӕр фӕкӕна. Уарзты зӕрдӕдзӕф фӕуыдзынӕ. Ӕрцӕттӕ кӕн цӕстысыгӕн бӕлӕгъ. Хуыздӕр дын уыдзӕн дӕхи куы бааууон кӕнай, цӕмӕй дӕ эмоцитӕ ма ныпырх кӕнай дӕ алыварс уӕвӕг адӕмыл. Хъуыддагон хъуыдытимӕ дӕм ӕрбацӕудзысты ӕмӕ сӕм дӕ хъус ӕрдар. Къӕдздым, скорпион. Дон фыццӕгӕм ноябры Къӕдздымы бафӕнддзӕн йӕ ӕхцатӕ цыдӕр тӕссаг хъуыддагы бавӕрын ӕмӕ уӕд фароны митау фӕтары уыдзысты. Техникон хӕслӕвӕрдтӕ уыдзысты ӕнтыстджын, фӕлӕ хӕдзарон хъуыддӕгтӕм ӕввахс ма цу. Уарзты истори йӕ къӕхтимӕ аныгъуылдзӕн, йӕ ӕнкъарӕнтӕ чи ӕмбӕхста, уыцы къӕдздымтӕ. Фатӕхсӕг, стрелец. Фатӕхсӕг балхӕнӕд лотерейон билет кӕнӕ райсӕд хайад спортивон ерыстӕ, ӕнтыст ӕмӕ уӕлахиз уыдзысты йӕ фарс. О, фӕлӕ кӕд ацы хъуыддаг алцыдӕр у хорз, уӕд уарзты хъуыддаджы та ӕрмӕст цардӕвзарӕнтӕ. Дӕ уарзон нӕ фӕдзырдта, фембӕлд нӕ рауад, дӕ дидинджыты баст бандзылд. О, фӕлӕ дӕхицӕн тӕригъӕд кӕнынмӕ ма рхъав, алцыдӕр дӕ бон у хорзырдӕм фӕивай. Сӕгъы сыкъа, козерог. Дӕ абон ӕнтыстытӕ баст сты цырддзинадимӕ. Ныхас цӕуы дӕ хъуыдытӕ, плӕнттӕ ӕмӕ идеятыл. Мацы ма аиуварс кӕн, цу ныфсджынӕй дӕ цардвӕндагыл. Де ввахс ӕмбӕлттимӕ дӕ ныхас тынг смӕсты кӕндзӕн, пӕрттойау судздзынӕ, дӕхи бахиз ныхасы рӕстӕджы провокацитӕй. Донкалӕг, Водолей. Гороскоп не вӕрӕн ныфс кӕй уыдзӕн сабыр, ӕнӕмӕт бон донкалӕгӕн. Бирӕ дзы уыдзӕн ӕнӕмбӕрст, уӕззау ситуацитӕ. Хисӕрмагонд цард хъуамӕ басусӕг кӕнай иуӕй-иу адӕмӕй. Дӕ ӕхцатӕ дын цыма дымгӕйы уылӕн хӕссы, уыйау цӕстыфӕныкъуылдмӕ сӕфынц, уымӕ гӕсгӕ сын развӕлгъау хӕрзбон зӕгъ. Дард фӕндаг гӕнӕн ис ӕмӕ уа тӕссаг. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Дыууын фыццӕгӕм ноябры дӕ психикон уавӕрмӕ ӕркӕс, цӕмӕй къӕпхӕны ма бахауай. Дӕ ахӕм уавӕр бандавдзӕн де ввахс адӕмыл дӕр. Ӕхцон зӕрдӕйӕ ӕрывнал дӕ курдиӕттӕ раргом кӕнынмӕ. Бацархай аивадон проекттӕ реализаци кӕныныл дӕр. Дӕ уарзон тӕргӕйттӕ кӕны, ӕмӕ йӕ чи сбуц кодта. Дӕ бон хорз, Ирыстон гороскоп нӕ базонгӕ кодта, цыдӕриддӕр хорздзинӕдтӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы абон уыдонимӕ. Мах та дарддӕр кӕнӕм налӕвӕрд, Аннӕ абон дӕр кӕны дӕ райсом хорз, дӕ райсом хорз, дӕ райсом хорз. Ӕвӕццӕгӕн, Аннӕ ӕппӕтдунейон бон кӕй у Саламӕн, уымӕн афтӕ кӕныс. Ацы ныхӕстӕ мын стыр ӕхцондзинад хӕссынц мӕ зӕрдӕн. Дӕ райсом хорз, Ирыстоны мах кусӕм сымахӕн, ӕмӕ нӕ фӕнды, нӕ зӕрдӕ уын зӕгъӕд, цӕмӕй уӕ бон цӕуа ӕнтысджынӕй ӕмӕ уӕ бон уа рӕсугъд. Цӕмӕйдӕриддӕр цӕгӕйдӕр уӕ бон уа ирд ӕмӕ ӕхсызгон. Кристина, дӕумӕ гӕсгӕ ды куыд зоныс, дӕ хъуыды дӕ бон у зӕгъын, афтӕмӕй, дӕумӕ гӕсгӕ ирон чызг цахӕм хъума у? Дӕумӕ гӕсгӕ. Ирон чызг хъуамӕ дзура иронау. Уый тыххӕй ма ирон у нӕ родной ӕвзаг. Нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ? Ноджы ма цахӕм хъуамӕ уа ирон чызг? Ирон чызг хъуамӕ уа Ирон чызг хъуамӕ фынгыл йӕхи джах дара. Нӕ мӕнгӕй, нӕ мӕнгӕй. Ноджы ма? Уӕлдай ныхӕстӕ хъуамӕ ма кӕна. Уӕлдай ныхӕстӕ хъуамӕ ма кӕна. Кӕмӕ хъуамӕ ма кӕна уӕлдай ныхӕстӕ? Ӕз дзырдтӕ куы дзурын, уӕд-иу уый хъуамӕ балӕууа ӕмӕ исты зӕгъа йӕ ныхас. Кӕдӕй бафӕрсой, уӕд? Дӕумӕ гӕсгӕ та ирон лӕппу цахӕм хъуамӕ уа? Ирон лӕппу хъуамӕ уа рӕсугъд. Ноджы ма ахъуыды кӕн. Чызг-ма хъуамӕ ӕвзӕр ныхӕстӕ ма кӕна. Раст дӕ. Ноджы ма куыд хъуамӕ дара йӕхи ирон лӕппу? Ирон лӕппу хъуамӕ дара йӕхи фынгыл дзӕбӕх. Уым уый цы нысан кӕны, куыд дзӕбӕх? Цы хъуамӕ ма араза? Ма хъуамӕ араза уӕлдай митӕ, ма хъӕр кӕна фынгыл. Раст, раст, раст. Ноджы ма? Мӕ цы хъуамӕ араза ирон лӕппу? Цы хъуамӕ? Мах дзырдтам мӕнӕн ма хъуамӕ араза, ирон та цы хъуамӕ араза ирон лӕппу, цӕмӕй ирон лӕппу уа? Ирон лӕппу хъуамӕ чызджытӕн ӕххуыс кӕна. Ноджы ма чызджы чызгы ма цӕва. Хорз, хорз, тынг мын жоп кодтай, молодец. Ныр мӕ фӕнды базонын, Къоста ӕмдзӕвгӕтӕй цы зоныс, мӕ мын сӕ йӕ ном зӕгъ. Фӕззӕг. Ӕррафиа. Мӕ ӕррафиауыл дзырд цӕуыл цӕуы? Ӕррафиа уыди ӕрра. Ӕррафиа уыди ӕрра. Ноджыдӕр. Дурыл ӕслӕууыди ӕмӕ куы агӕпп кодта, уӕд йе уӕнгтӕ фӕхаста. Буртӕ ахауди. Буртӕ ахауди. Тынг хорз, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц дӕ дзуаппытӕ. Ныр ма мӕм ис иу фарст, мӕнӕ фӕдзурынц, ома дыууӕ Ирыстоны хъуамӕ баиу кӕнӕм. Дӕумӕ куыд кӕсы, дӕ бон исты зӕгъын у ацы хъуыддаджы фӕдыл? Баиу уа ӕви ма баиу уа дыууӕ Ирыстон? Дӕумӕ куыд кӕсы, хуыздӕр куыд уыдзӕнис? Хуыздӕр уыдзӕни нӕ Ирыстон, ома баззайа нӕ Ирыстонӕй. Махӕн нӕ райгуырӕн бӕстӕ у Ирыстон. Тынг хорз, молодец. Ды куы зӕгъыс, нӕ уарзтон никуы, мӕн нӕ уырны, мӕн нӕ уырны, дӕуӕн дӕ зӕрдӕ стъалыйау ӕрттивы, уый мӕнӕн мӕ миддуне ивы. Ды куы зӕгъыс, нӕ уарзтон никуы, мӕн нӕ уырны, мӕн нӕ уырны, дӕуӕн дӕ зӕрдӕ стъалыйау ӕрттивы, уый мӕнӕн мӕ миддуне ивы. Ды мӕнӕн дӕ мӕ мидбылты худт, мӕ худты уадындзы мӕ хур. Нӕ кӕсгӕ кӕсыс мӕ хур. Ды куы зӕгъыс, ды куы зӕгъыс, ды куы зӕгъыс, ра-па-па-ра-па. Ды куы зӕгъыс, ды куы зӕгъыс, ды куы зӕгъыс, ра-па-па-ра-па. Ды куы зӕгъыс, нӕ уарзтон никуы, мӕн нӕ уырны, мӕн нӕ уырны, дӕуӕн дӕ зӕрдӕ стъалыйау ӕрттивы, уый мӕнӕн мӕ миддуне ивы. Ды мӕ удӕн дӕ тынг ӕввахс, дӕ мӕ удӕн йӕ цӕстӕнгас. Ацы нкъарӕнтӕ не сты раст, ӕви сты, ӕви не сты мӕ къухтӕ баст. Уадз, райгуыла ихджын донмӕ мӕ уарзты арт ахуыссын кӕна. Уарапа, уарапа-па. Ды куы зӕгъыс, нӕ уарзтон никуы, мӕн нӕ уырны, мӕн нӕ уырны, дӕуӕн дӕ зӕрдӕ стъалы ӕрттивы, уый мӕнӕн мӕ миддуне ивы. Ды куы зӕгъыс, ды куы зӕгъыс, ды куы зӕгъыс, ра-па-па-па. Ды куы зӕгъыс, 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 нӕ уарзтон никуы, мӕн нӕ уырны, мӕн нӕ уырны, дӕуӕн дӕ зӕрдӕ стъалы ӕрттивы, уый мӕнӕн мӕ миддуне ивы. Ды мӕнӕн дӕ мӕ мидбылты худт, мӕ худты уодындз ӕмӕ хур, ӕмӕ хур. Хӕдзӕртты цӕстытӕ судзынц, калынц иртӕ мӕн. Ӕмыр мастӕр иунӕг рудзынг, рухс калы мӕнӕн. Зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Уымӕн ӕндӕр рудзынг, рухс райсомты хъӕр. Уымӕн ӕндӕр рудзынг, ме нусон ӕфсӕр. Зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕуарзтӕй судзы, судзы, ӕмӕ мысыдӕ, ӕмӕ мысыдӕ, ӕмӕ уӕлӕуыцы рудзынг, цард мын цардау, цард мын цардау, мӕ зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Мӕ амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, Нӕ абоны фембӕлд кӕронмӕ бахӕццӕ, мах уын дзурӕм хӕрзбон. Ӕмӕ уӕ райсомтӕ хорз!